لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1446 sinon xaso hilla safar, xasanne xoxone. Lenki alxamisa ŋuro o wa 12ndi. Miladiya 2014 sinon xaso 12ndi lenki o wa sikkondi. Masailul jahiliya lenko wa darsu 39ndi. Kargarey o wa masaila 109ndi. Unwanu ni kannan xaxaya makeɲeti 109ndi. تكذيبهم لبعض ما أخبرت به الرسل، i kun garandenga، عفوا، أخبرت به الرسل. صحيح، أخبرت به الرسل، kenni ga da xefarun xibari ti ku benu ya. أخبرت به الرسل، kenni xefarun ga da xibarunden ɲa ti kebe ya. تكذيبهم لبعض ما أخبرت به الرسل، i kun garandenga ti honɲugo ya hube xefarun ga da xibarinden ɲa ti kenga. شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب التميمي رحمه الله a ti: التاسعة بعد المئة، فائدة 109ndi. التكذيب، garandenga، ببعض ما، ti honɲugo ya، أخبرت به الرسل، xefarun ga da xibarinden ɲa ti kenga، عن يوم الآخر، baka qiyama nkota maxa, ken ɲa ni kota lagarenga. Idan, ke ga ga ni jahilaxundun koni i daga kille goya. Ay gonu ŋidi kunga i da qiyaman kota garandi me a pew. Sahih. Ay gonu xadi i ma a su garandi xa hinu ɲugona qiyaman kota noxondi i da ken garandi. Idan an ga da kun garandi, a do kebe ga da a su garandi, a ga su moxo bane. A ti: كما في قوله، xo a ga tunkandi ga men moxon be, a ti: أولئك الذين، i kun ɲa ni yemmun ŋa، كفروا، i ga kafirnaxu، بآيات ربهم، ti i kama nkayfinun ŋa، ولقائه، a di ga kafirnaxu ti i kama ngemmallemmaxun ŋa, ken ga ni qiyaman kota ya. Idan kebe hay kene ke ya, soro ɲugono a di kunda maniya i da garanden ɲa ti qiyaman kota mumanga nan tantano a. Sahih, o ga da kanna moxon be ken ni ko hananga. Hillandin ni kannan xaxa ya, i kunga i wa honu ɲugono i wa kun ɲa garandina di. I nta su garandini xa hinu ɲugona qiyaman kota di, i wa kun garandi. Masalan, i na ti koro sinden tano ŋa, walla mijun kancenden tano ŋa, walla jahannaban tano, walla arjannan tano, kun xawa. Idan, ku benu ga da su garandi, tunka jalla fi ula, a da hoxore koni kun xibaren. Na koy nanti kun kamannun ni maniya, kun ŋa kafirnu ɲan. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا. Idan ku kamannun ŋa i da qiyaman kotan garandi. Tunkanti jalla fi ula: قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Idan sere su ga da qiyaman kota garanda kaman kafiraxu, ke aya dimen tanani dalile ɲena ken bangana. Sere su ga ti qiyaman kotan tano, wullen tano ŋa, idan ko ayanu da kaman kafirtaxu. Idan groupe hanan ni ke ya. I da maniya, i da qiyaman kota garandi, nan tantano ŋa few, o kalla tan na ɲeme. Ken palle, Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, rahimahullah, a harni soro ɲugono a di, kun ma qiyaman kota i me mumancu garandi, xa hinu ɲugono a di, i da kun garandi ti ken, nanti ken ta ɲana qiyaman kota. Ay goni kannan xaxayi, منهم من يكذب بالحساب، honu i di wa garanden ɲana ti korosinden ŋa, nanti korosinden tano ŋa. Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab ti, ومنها، a wa gelli ay goya, kanna ɲugoya, i garande ke i goya, ti qiyaman kota ya. التكذيب، ken ni garande ɲa, بقوله، ti tunkan digamen ŋa، مالك يوم الدين، korosinden kota marandana ken ni Alla yi. إذن الدين هنا هو الحساب. Dini ken ni kannan xaxa ken ni korosinden ɲi. وبالجزاء على الأعمال. A do ti tuganden ŋa gollun kamma. Idan ay gonu ŋa di ma qiyaman kota me mu man garandi de. Nxa i da mani garandi ti korosinden tano. Allah subhanahu wa ta'ala ga da korosinden cabatindi, a ti kan moxo مالك يوم الدين. Korosinden do tuganden kota marandanan ni koy, ken ni Allah subhanahu wa ta'ala. Idan tunkanda ken kota xirin nanti korosinden kota, warni korosinden ŋa ɲaana di. Addini ni kan nan xaxay, الحساب والجزاء. Korosinde a do tugande, korosinde ke dangi halle. An gollun ŋa ni xeeri, an na tugete arjanna, ho bure ga na, an na tugete yimben ŋa. Idan i gonu ŋa di, i ti qiyaman kota no ŋa. Xa nanti korosinde a no ŋa, abadan ken ta no ŋa. Idan ku benu ga da ke garandi, a do hu benu ga da qiyaman kota garandi nan tantano ŋa, i su ni ɲa moxo baane ɲa yi, i su ni kafirinu yi. Ken palle, Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, a ri ho tana yi. A ti وقوله, a do tunkandugan xannen ŋa, qiyaman kota xibaaren di. A ti لا بيع, gaganden nta فيه, qiyaman kota di. ولا خلة, xanaxu ken nta qiyaman kota di. ولا شفاعة, wala ti xanjonde ken nta qiyaman kota. Idan ke aya be hakene ka timma don ni kan nan xaxa Suratul Baqara. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. Ya kumbenu ga taxa tonŋunde xa da nafaxanden ɲa gelli ho ɲugoya, ho kebe o ga da xa warjaxa i sado kota garni, hinu sikki kunta ken kota di. Duna xa biren po gabe marsene cukkenɲi. Ho hanan ni kan nan xaxaye البيع. Gagande. Duna da an ga na layi ho ŋa, killi hanan ni kan nan xaxaye. An na xobo kattan bi. Walla an ga ma layi ho ŋa xa, an na gaga bakandu maxa. Idan qiyaman kota sere be gollun ŋa ma ɲa sabu ya ga daga na arjanna, gaganden tano ŋa ra ga tini ho gaga i na arjanna kitata. Sahe gaganden tano. Warin duna di hajunu kitte ti maniya, killi hanan ni gaganden ɲa. A ga na ɲi hontan maxa an ga xobo, an ga xobono. Killi hillandin ni kan nan xaxay men jange ga maxa ho ga ken maxa na kinanŋa. Makke a heti. A ga na ho ga ɲimme maxa, i ga na ti ho kurun balli sasa ɲimme an daga na xobo an na artan korendi. A ga na a ga nta maxa xa men jangu ga maxa an daga na kati men jangu ko ayi. I kun nan ke, a ti ولا خلة, xanaxu xa ntano ŋa qiyaman ko. Konu kafirun do me naxane. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Allan kannano kun xallen cabatinten na, amma kafirnu xanaxunta kun do me naxane. Idan hontan maxa an ga xobono. Xanaxantan maxa a ga ɲaananda killi sikkandin ni kan nan xaxay. An na sere sire mundu nanti an xanjondi man xana honne kita. Bake a ti sikkandin ŋa. I ke xoni honti maxa i ga xobono. Men jange xanti maxa i demana na kiniya. Nxa i ri kattan ŋa sere sire ɲaana ŋa an na xanjondi i ga kitta moxon be. Tunkanti ولا شفاعة. Xanjonde xa ntano. Idan qiyaman kota hontan maxa an la ga arjanna xobono kafiri. Hillandi men jammaxu xa ntano ŋa an ga tini men jange rawa ɲaananda ŋani. Sikkandi xa xadi xanjonde xa nta kafiri da warni sarti ɲaana xanjonde ŋa kafiri anta kun noxonde xanjonde ŋa ɲaana ku benu da. Idan duna di hon kitte ti ku killu sikkiya tunkanda koy duna do qiyaman kote heti ɲa moxo bane. Hakkarante so an ga na mirana ke ɲa moxo a di, imma na xobo, make a imma men jange na kinanŋa, imma na daga xanjondi, i na ho kinanŋa. Ho buren xa ga na ri ke ɲa moxo a ni, imma na ho kina, ho bure ke na giri baka ɲimmen di, walla men jange na ɲonto baka ɲimmen di, walla na daga xanjondi, i na girindi baka ɲimmen di. Idan tunkanti qiyaman kota ke su ni ho ay kebe raqen texenten ga ni kafirin kan. Idan xo ay gonu ŋa no ŋa, i kun ŋa i da garanden ɲa ti ho ɲugo qiyaman kota noxondi. Tunka ŋa ti menjanŋen nta kahiri na hana no ŋa, menjanŋen nta maxa no ŋa, xanjonde xa ga nta kahiri na hana, har sa i ku ŋa bambene wolinu ndo hoyinu ɲa hallendi, ti qiyaman kota ku ɲa xanjondini kun danŋani. Yani da garande ɲa ti ho ɲugo ya, tunka ŋa da kebe koni nan tanti danŋani qiyaman kota. I kunti ken ŋi danŋani. Tunka ntanti danŋani, i ta wi danŋani, i da digame ke garandi, mi ma garandi. Idan qiyaman kota, maxa tuge xanjonde kamma de, golli surun dabar an nan tuge Alla kamma. Golli surun dabar duna da an nan tuge Alla kamma. Xa an ga na gollun cu ɲa nan tuge a ti karsa xanjondin da, an da musiban kiɲandiya. An ga tuma ke ɲimme xanjondini qiyaman kota, an ɲimme nti moxon tu. Golli surun dabar an nan tuge Alla kamma. Idan maxa tuge nanti menjanŋe ɲini ke sere sere fulane. Maxa tuge xa gadi nanti ke sere sere fulane a xanjondin da ŋa yirdun kamma ŋa dan ke kamma. Maxa tuge xa nanti naburi jabe an maxa na sabu ɲa kafiri kunta danŋani qiyaman kota. Gaganden tano ŋa menjanmaxun ta na hana xanjonde xa gan tano ŋa. Ken palle Cheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah a ti wa qawli, a do tunka ndigamen. إلا من شهد, ma ga nta yemme kebe ga sedi, بالحق, ti tonŋun ŋa, وهم, alhale kun ŋa, يعلمون, i wa tuyini tonŋu ke ya. Suratu Zukhruf, ayan timma do, ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. Idan, qiyaman kota kafirnun ŋa, i wa dunenen de ɲaana. Nanti mani, i kun ŋa i da tonŋun digamen koni, walla ken ga heda tonŋun pi da ke ɲa, i da ke ɲa, i da ke ɲa. Tunkanda koy, tonŋun ŋa an tan na hana ma hinu sikki ga na timma diya. Ho hanan ni kannan xaxay manna digamen koniya. La ilaha illallah. An ga ma ko nan nenen kamma wanna hana, na an ga nen ta hancondo men ŋa bane. An tar no islama gondi manna koniya. Sahih. Hillandin ni kannan xaxay na manantu. Manna tu amana ŋani kebe ya. Sikkandin ni kannan xaxay na gollen dabari. Idan, la ilaha illallah, a na ke kamma ɲaana hana, a ga na duma kamma ma kallen ŋa ni. Ho hanan ni kannan xaxay qawluha na digamen koni. Hillandin ni kannan xaxay ilmuha a tuwaxu. Sikkandin ni kannan xaxay al-amal bi muqtadaha, nan golli ta gollen. Nan cage nan dume kallen na ɲa kamma. La ilaha illallah, a na ke kamma ɲaana hana. Illa man shahida, ma ga nta yemme, mana ga ti, wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'ata. Yemmun nta marandini, yemmu ku benu, i ga kun xilli gelli Alla tana ŋa xanjonden nta ken marana, a ti illa man shahida bil haqq, ma ga nta yemme be ga sedi ti tonŋu, tonŋu ken kannan xayre, mufassiruna nun pankan daga ti la ilaha illallah. A da digamen koni duna di. Wa hum ya'lamuna, alhalay kun ŋa tuyina sage gadi na manan xaxatu. La ilaha illallah, man na manan tuwa. Sikkandin ni kannan xaxay, a manan tuwa ku ka banen tana yene mangolli tayya. Naxatande an duma kamma kallen na ɲa kamma. La ilaha illallah, a na ke kamma ɲaana hana. Xanjonden cartinun timmene ke kamma ɲa de. Xa ke ŋa ŋa na taxu kundu ɲa ti xanjonden ŋa ɲaana nda. Sere su ga da la ilaha illallah ko xanjonden ŋa ɲaana da, an da ndu nene. Sahih. Idan, Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, a da hube ko ke qaida di, ken ni ke walla ke masala. Ken palle masala tammundi, a ni kannan xaxay, i'tida'uhum ala du'atil haqq, i kun ɲa den ŋa, tonŋun xirindanon kamma. Sere su ga xirinde ɲaana katta tonŋun ŋa yadana ken kamma. Jahilaxundun konon kono. Al-ashiratu, tammundin ŋa, ba'dal mi'a, kamen palle, mana kame do masala tammundi. Qatlu alladhin, yemmun karinden ŋa, ya'muruna, yemmu ku benu ga ɲamarinden ɲaana, bil qist, ti telenŋontaxun ŋa, minan nas, gelli soron. Tunkan ta Ali Imrana di, إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. Tunkan ti yemmu ku benu ga kafirnaxunu ti Alla kayfinun ŋa. I ga annabi ɲummon kallina to ga ma ɲa ti tonŋuye. Ke sifatun kashifa. Ma ke ayati. A ga dangi ke, yani ghayru maqsud. Ndalli ŋa na ghayru murad. Sere ŋa annabi ɲimmen kallina to ga ma ɲa ti tonŋuya. La, annabi ɲimme ŋa ra karinu kusan ɲa da kamma, tonŋun ta ɲi kittan maxa. Ma ke ayatin. Inta toxo ken bane, ku benu ga ɲamarinde ɲana ti telenŋontaxu ŋa xirindano do, i wa kun xa ga kanni. Tunkan ti kun ɲaxalindi ti yangan xate a kebe ga ni mamandana. Sahih. I ɲaxalindi ti yangan xate ya kebe ga ni mamandana. Idan, sere su ga ra a ga ra annabi ɲimmun karu ko Yahudiyanu. Yahudiyanu annabi ɲin kallanu ɲani. Tunkan ti, ويقتلون النبيين بغير الحق. Bakara. O da konan dangani, to anu ɲugo daga, Imad ibn Kathir a kun noxondi, nanti fare, xara sedin pure ɲa alayhi salatu wassalam, warni, tunkan ti ويقتلون, i ti fi'il mudari ɲani, تفيد التجدد والاستمرار. Idan, annabi ɲimmun bane ha he قتل الدعاة إلى الله, ku benu ga xirinde ɲana katta Alla ne kun xa ga kari. قتل الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر. Ku benu ga ɲamarinde ɲana ti hisirontaxu ŋa, na hatande ɲa baka hiburen maxa, na kun xa ga kari, xo lenko hakene ɲa moxo be. Lenki tuxana telenŋonte, i na me xa xanan ŋa. An kan nan payindi korti gumun ŋa, kun ŋa dan palleya. Sahih. Arna wali halan curondi. Ay gonu nan qilla mi gana koranga, an ga do ku wayba. Do kille mono ni moxon be mi gana koranga. Ha? War ni an ga da hokku kun kare ga tina an ga ke jamanta ku sanga munyen kammani. I ga yi wantun din du bani. Sere ranta sere kalla kara kota nga makinye. Kenga gabano nga kewta ga mungudo kun kibarun. Ha? Ay gonu nga dina konnanda. Salli jin moxonun ko, salli moxon ko, maxa waro de, an ga na waro de, an ta sirontanga. An ga na tanna Alla xalle ɲa koy, watini minda kontanga. I ga yi ho ho ɲaana, i kontonanga, war nan paxati ki ga ma kiɲa, an ta do, i ga dan kone o kone. Ken ni duran xibare. Hera burun xaxanonga, i wa hera burugumun xa ken dabarni, i ga mundan na lo musiba di. Sawe ken palle hankama burun xawanonga. Kun xawrondo ke wa dambate, wan po korosini dambate. Honne ta i ga Alla gana moxon be ta. Idan lenki sere su ga tirindini katta tonŋu ɲeyi. Alla bane a nan kisini kenga he. I na mani ɲaana, يتصيدون دعاة الحق. Tonŋun xirindaano i na kun xaɲene lenki, xo xaɲano nga dagana, i ga xaɲi hon xaɲene, i ga mundunu hoyendi moxon be, gunnendi moxon be. Walla kenga, a xo tangano nga na daga tangi, i na ɲexe ɲa mundunu wa mina sollundo boto xa ɲa mundunu. I na ɲexe ɲa mundunu. Lenki i ni kannan xaxaye التصيد، يتصيدون دعاة الحق. Tonŋun xirindaano i ni xaɲene lenki, xo xaɲano nga xaɲe hon mundunu moxon be, walla ɲexe tangano nga ɲexe mundunu moxon be. Sahih, lenki hi be ga no nga ken ni ke ya. Amma Allah subhanahu wa ta'ala, a ken ɲi ni kisindana nga, an dan kisiya, sadan kota ke garni, an xa na xalase ɲa ngollundi. Walakin lenki a ni ke ɲa moxo. Ay lenki wa har docteur nu ŋallanga. Har docteur ni wallanga, nan tangana daga i na pikir bure langa. Ke soano lenki. Idan, sere su ga ti xirini katta tonŋu ɲa lenki, Allah subhanahu wa ta'ala yimme bana nan tangana. Ken ga ɲimme ranta du tangana. Amma na i ga ne lamma posono nda da tana ken ke, ken da xura ɲa kam. Minda konto. Idan xirina na lenki man nan du tanga. Kanne heti kenga nan tan tuge Alla kamma ken peti man nan du korosiya. Kenga he na hobure ɲa ɲa. Xa hayindi jaman ɲugonu kun xallen bukendi, i daga na lontan kandi, walla mbuguntan kandi, na ɲingollan kara. Walli na daga kena ŋan kandi, mais o nta jamanu ɲugondi kenye. O ko Alla tigano ga ke jamanu be di, ke killu taxe be tun kanga da kino ar na jidi. A ga nta jamanu be no ar na killu taxe kino di suya. Musiba ɲeni. Ku sino 10 noxonde, hayindi, i ga kan tuwana be na kari. Xafu. Manime, tuwana xorxoru, soro manime. Ma ku benu ga mana mananga, i do kunna me sumbunden do linŋoye ɲeyi. Ba ke a heti. Arno ale halan curon. Idan, kebe haken ke jahila gundun konu, i daga moxo ɲani ke ya. Ku benu ga kirinde ɲana katta tonŋunŋa, i ga soro ɲamar nti telenŋontaxunŋa, na kun xa xa kari. I xawancanu benu ga no har lenki, i daga moxon ni ke. I ni mundunu a, i gi koy xaɲe honu nga mundini moxon be. An ga simmana i yaxen tanŋa, i yaxen na ɲi. An lonten da mbugunte wan korosini, an ke ɲimme ga nta simmana moxon be. Amma tangandana ni Allah. Sahih. Idan, ollo masaila kurumbandi. Kenni kannan xaxaye, al-imanu bil batil. Tonŋonde ŋa ti gare ŋa jahila gundun konu. I jikku ɲugani kenŋa. Seren nan xawa tonŋondin ti tonŋuɲen, xa i kun tonŋondin ti maniya batala, garen xoni. 111, 111. Al-imanu, tonŋondenŋa, bil jibt, ti kortenŋa, walla kenŋa ti shaytaniya, wa taghut, a do xemparandangi honunŋa, ken jahila gundun konu jikku yuga. I kun tonŋondini ti maniya, korten do shaytanin xibaru. A do xemparandangano i tonŋondini ti kuɲeyi, i na kafirinaxu ti tonŋa, i na kafirinaxu ti Allah. Tunkanti jalla fi ula, ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت. سورة النساء. Al-jibt, a ni kannan xaxaye, ay gonunti huwa sihr, a ken ni kortenɲe. Ay gonunti huwa shaytan, a ken ni shaytane. Amma taghut ni kannan xaxaye, man tajawaza hudud Allah. Ho kebe ga da Allah gingundanga, ga da Allah gankaxun xiri. Nanti ra Allah gollun dabarna. Idan, i kunŋa i tonŋondini kunda. Aya ke yan xa sabun ni maniya. Ke fare alayhi salatu wassalam, a ga da hijira ɲana daga Madina biranbe. Yahudiyanun qabilanun cikkiɲinonŋa. Banu Nadir, Banu Qurayza, Banu Qaynuqa, ɲinonŋa. Ke fare ngari a di da lahidu ŋutu. Nanti i nta me ga janna. Yahudiyanun da lahidu ŋutu i nta silaminun ga janna, silaminun xa nti ga janna. Sere su ga na ri nanti wa xenne Madina yi, i nta tirindinde ɲana alli katta koy de. I wa nga janna warna alli Madina. Sawana alli xenu Yahudiyanu ɲe, walla alli xenu silaminu ɲe, i wa ɲontonde ɲana baka Madina ma. Sere ndambe sangari ke moxo. I do ke fare nda lahidun kene me. Yani ke ɲi naxa, ke kunandi lemma ko ɲi naxa. An ga tu tongumen ni ho ayi garante lixini tayya. Garanten do tongume, a ga na lato ndu kundi, watina a ga n kahi, a ga n kahi, a ga nda kahi, a ga toxo dome su, garante ke da tongu ŋutu na gare ke toxono, walla tongume ke ille na ɲa garante ke. A ga ra toxo dome. Xa n ken toxan tongu ke a kamma, a ga toxi gare ke a kamma, a lixini tanga, a ga ra nta da dome. Garante lixini ti tongumen ŋa, a ra nta muɲini. Tongumen ɲa sondomen la yuruwena, a na ti na xiri honne honne, xa garante lanta muɲini. Amma ŋara i gonu ŋana ŋara anti no koy haydu kambunuwa. Mi ga giri taxuranu ŋa an gi lixini, anti no ko buri anan. Garante lixini ti tongumen ŋa. I ra kirana taxunu na masalan, xa n ke ŋana salamu ŋara an ga taxu. An miltinu ku karay. A ɲana a kama maxa koy like ɲaxa, antini Uhudi gide ke muma ɲaxa in kollan. An ga na giri ma ga ra duy hene to hanke, a na hanken xiri ken paxati. Garante lixini ti tongumen ŋa. Amma i gonu ŋara, a ga jamal la ɲini, a ga na kirame kama, ba, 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 ba. Xa tongumen ŋa na ri ta wa lixini. A ga ma ti i saxa mona iya, a ga ma ti iya guna iya, na ti kundu ken pete, a lixini tayya. Garanten lixini ti tongumen ŋa. Ke ra ɲin kollandi, a garanten ga duna noxu sa lixini ti tongumen ŋa. A ga ma ta masalan ko an ta gemmi ke di, i ke ra jinnanun ta me wutu de, a digamu ko an ta liŋi de, i ga nda jaabi, i da ɲi walle me ya de, kundu do ke he de, a yonki ke a ɲi ga lixi te. Warni kebe ga maxa, a do kebe ga ke maxa, i nta me wutu. Idan an ga tu lahidu ŋuti, o nta ga janno, a ga nto ga janne. Sere be ndar kena ga an ga ri Madina, a ga nda ga gajaŋe be kutu halle o ta ken ta ken di. Nxa gajaŋe be ga ɲa Madina noxon di, o wa ɲontonde ɲaana bakka xa ma. An ga tu ke ni lahidu siri ya yi. O ke ga kiɲe Yahudiyanun konpo laxunci ke, i lixi ti faren do muminunun ŋa. I ma ho ɲaŋiya de, i ma har bare ɲaŋiya. Nxa xoyi kun ga garen kamma, ku ga tonŋun kamma, i yonki ke a lixitiya. Ke ga ni biren cunnaɲa. Daiman garante lixini ti tonŋunten ŋa. Na sabu ɲa i yaxen ŋa, islamaxu ŋa i na jidi, islaminu ŋa i na ngabo. Ke di sondomen lixi. An ke ɲaxen ga xirindano ku be, soron ga balle a ni xone, an cimmendi ho a niya. Hontiya, kebe gi maxa, a surante i xanna. Taban, an ga na ɲa, nan ta bida do sunna korosini me, an ken xoni xallen ne a tanni kundunga Ibn al-Halal, an do be su linge ɲeli ken. Amma sere be ga ti sikki a tawhidi sunna, ta an do be su lingo, abadan mustahil, ken ga ni faren do be su ni lingono, alayhi salatu wassalam. Ibrahim imam al-hunafa do be su ni lingono, i ma hi tuna hitta himbendi, i ma xatana baki de bendi. Baki, abadan. Man Ibrahim ga ti, "Inni muhajirun ila rabbi." Na sabo ɲa i sondome ke a lixita, a ra nta xa ɲaana no ŋa. Imam al-Hunafa. Idan, himpa ke ɲa moxo di. Tonŋun xirindana, i lixini tanŋa, watten tanŋa, jikku buren tanŋa, hon tanŋa, i lixini tanŋa, kebe ga maxa mangana wa. Ke ŋa maxa ɲimme tampini. Kebe su ga balle a kundu, ay gonu la samme ga ra tirindi, est-ce que ku ga barake adamani ɲa? Ama hoho ɲa, i sondome ke a lixini kayta. Manne hoho nta ɲaxen ga i moxon be, a do be su na kundu, an ta kiɲaŋa, an ta danka da, an ta hoho naŋa. Nxa ga tonŋu kebe kamma, i sondome lixini teya. An ga sere go ɲi no ŋa, a da nta me ŋa li sinendi. Nxa hi be ga sondome ŋa, an ti no go ya sikka ta ɲedi koto. Xa sinendi nta me ŋa li de, rubama i gonu ŋa da xa ma me ŋa ra xa bere ɲimme di. Xa sondome lixinte ɲeni. Wanna nga xirinde ɲaana katta tonŋu kebe, tonŋu kebe dunkonu nga jidini. Ken na ken lixine. Idan ke faron do muminu ne i ma hoho ɲa yahudiyanu. Amani na no i sondome lixi. I yaxen ga i tonŋu kebe ga i nan jidi. Hinga xoto i manko ngiri nan daga Makka. I daga maniya, xo i ku ɲimme durancenti kundangani raga tini na faren gaja. Warni yimme yaxen ŋa alayhi salatu wassalam, jamanga i na ngabonu moxon be, ken ni dangani xurenya. I manko daga Makka. Nan daga ko Quraysi da nanti sasa a ga noxu be, a do ko a na taxendi. A taxalle munno ko ay. Gella xa ga mundana gajo su de mandano ŋa ga dangani de. Ko ano, o da taxen noxon da ganda ro wa bismillah no noxun ŋa. A gan xawa gajene tu moxo suyi, o nta de honta xo ɲaana ken. Idan, warni i bane ragantey, i daga xo noxotonga noxu be. Taban sere ngana balla baranga, sere be a ga tu nan tantan mundana, kenya mundu na daga ɲaana hi. Warni hari ganta me haminu hotanadi, i wa me hamina an ken xonna xundi. Bidangumu kuy gonum pay kene xa hayndi, hari gonum ta sallini gonum misidundi. Mais gana sinno gumu ɲaga janne wa ɲaana bane yerenga. Ha? Idan, i daga kidangani nanti kun koni na keya mundu. I kun ga daga kebe mundu, tunkandara kutu Quraysi ga miri hoy goya. Iti sasa Yahudiyanu ɲeni kitaben kine. Ken ŋa ni Tawratu ŋa. I kun nan xawa i ga tongu mentu. I ti dangani sasa wa ga tirnin kitaben ga kina ga kunbe. O ku do Muhammad alayhi salatu wassalam ko na tongun kam. Ku koni ma daga ti ke, ku daga ta yelle warno wa gajanna. Xa hitana sakata di maxa no. O ku do Muhammadu kona tonŋun kamma. Kitaben kina ga kuɲi hinto ano kitabe ma kino kui. A ken xa be ga no saxunten ta ga tini kitabe ke be kini. Xa o saxunten ga kitaben kina ga kunŋa ko kuma tonŋundi tay. Xa ha kunŋa o sirento. O ku do Muhammadu kona tonŋun kamma. Yahudiyanun ŋa tu kebe ga tonŋun kamma. Xa i ti dangani a kun gollundi kannan xa, a ga na kan xa kam. Mada antum alai, a kun na kannan kamma. A ga na mani do mani ɲaana ho sirey. I ti nahnu nukrimu dayfa, o jikku hano wa muken darno. Wa nasilu al arham, o wa sumpunun xa o wa kun tappa. Wa nasqi al hajij, o wa hijanon xaxa, o kun xaxa minindini, o wa ke ɲaana, o wa ke ɲaana di kon. I tin xa Muhammad, fa innahu sabba alihatina, a do mununu koy, kuntinu ko ɲa de bat kamano. O ku gonna ku hisura ɲaana, muki daroye na hijanon minindi, na sumpun cono ko xallen ni ke. Muhammadu xa xallen ŋa ni kebe, o bati kamano be go maxa yara na kuɲa kana. Wa aba dinana, o go dina kebe kamma, da ken xaxa, a da ken xaxa lebu nanta na kunda na kunda. Jahila xuɲen, sankinta xuɲen, ke do ke yani. Wa khalafa dina ajdadi, a di i kismanu dinan xaxa da ken cori. Wa qata arhamana, o sumpun xaxa da ken kutu, serendi remme ani sankime, serendi a ani sankime, me jangun pilli, me jambane ŋa na ra dinan dina sankime. A ken jikkunni ke ya. O sasa xallun ga ɲa moxo be di. O da liŋa ɲeɲen xa gella ŋa ra ke xarala kurumbe be jonŋo, o nta xa ŋa limmi, ho o nta xo dan naxa. I wa ŋa janna manga nda xarala ke wa. Miside ɲa ga ni wa ŋa janna manga nda no ŋa. Idan, jikku suri da kun cemben di duya. Jikkunu benu ga faren ŋa alayhi salatu wassalam. Warni Khadija sedi faren da ŋa ni ti kusuya. Wa ŋa ra hakatin be a ga kanu a ga daga a ga tina iramen ko giya. Khadija ti kan moxo radiyallahu anha, a ti Alla nta hubure ɲaana taŋa. An ga muken darno. An ga liki xoto ŋutu, an ga sere kontonton de mana, an ga sumpun conne. Khadija sedi nanti kusu a faren ŋa alayhi salatu wassalam. Faren ŋa jikkuni ni kuya. I da kuɲa koni duya nanti kuɲa jikkuni. I kun benu ga da faren dinan bonondi, na dina dun kontoro na hoho ɲa. Na sumpun kutu, na hoho ndambinne dabari, na re ɲaxaru ŋara mana mana ŋarande ŋa, nda kona ga da Abu Lahabi re ɲugu yille, a re ɲaxaru yille ɲi maxa i di mana mana ŋara, mana mana ŋaranden xempa xempa ŋa. I kunbe ga da sumpun kutu, i jikku ke i da ken cembendi faren ŋa. Ke moxo na no har len. I ga na ti manna ke, a boxe baka jamaɲe, koni jama. Kona xa kunŋa soro mani me na xay. Man antum? Kona xay. An ga na ti fulana o da muga tayere to ana ɲaana kunni. A boxe baka jamaɲe. Konda ɲa jamay. Nke me ga na ta ko tinni jamay, ken ŋa ɲaana jamay wa. Sere ma ɲa jamay, an ɲimme maxa na ŋa ni jama, an peti jamay sere su maxa. Sere su ntanto an dan xawan jagaye. A boxe baka jamaɲe. O ko ani jama. Ndo koni jama. Ha? An me an xanne nga kebe koni, bulluhu sharribuhu. An ga kayini di kebe, a sahindan na mini, lugatul ammiya na ke a koni. A sahindan na mini an ga kayini kebe ya. Jama ya tanga. Jaman ni sere be ga tongun kamma hara bane a gani. O dangi ke nga tawhidin kitabu mani mani medi. Jaman ni koya sere be ga tongun kamma hara bane a gani. Ibrahimu bane ni tongun kamma, kayini Lutu ya, kayini mani ya, i ni jamanɲe. Kayini a kagumen ŋa, i ni mani ya, i ni jamanɲe. Jaman ni sere be ga tongun kamma. A da illa do hay no kubelen kan na jaman ɲini min na tongumu. An na xiri hanto ɲugono ɲini me kamma. To ko ani jama, ko ani jama. Ani jama ko ni kama abu. Agan kiɲe soro ɲana munga. Hasida gondo besun konna nga ga gecen bogono. Idan ke ga ɲa Yahudiyanun ŋa tu, i ga da jikkunu benu koyo, i jikkuni heti ken ŋa. Ku jikkunu kamantu inte ɲeni. Nxa i ti dangani kan moxo, antum ala alhaq. A ku ɲana tongun kamma. ومحمد على باطل. Muhammadu ken ŋa garen kam. Yahudiyanun di ki ken ɲa ko. Taban, i hajun ŋa an xalisi an ga na daga, bo baka jama ɲa sere gore ɲa nan dari du maxa na kunda na kunda. A hajun nan xalisunun ɲa yi, wonni, an di kitandi halle ko a tin ke tu wunde ɲen. Sere ŋa sene ti du kundu. I moxon ni kundu ayi. Idan, ken paxati ɲani Allah subhanahu wa ta'ala ga da aya ɲankandi. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. Idan, yere be hakene ke intabihu. Tunkanti يؤمنون بالجبت والطاغوت. I wa tongondini ti korten ŋa ti shaytane ya do ken parandangi honun ŋa. Tunkanti i wa tongondina de. Yahudiyanu ku ya lata hunten ŋi sondomen ŋa nanti ku ɲana tongun kamma, fare ɲana garen kamma. Lata hunten ti sondomen ŋa xa وافقوهم في الظاهر. Sellandi di maxa gemu. Tunkanda xiri mani lemanan kawu. Idan, lenki soro yogonu bange. Nanti sere ŋa na kafiraxun digamen koni. A ga nta sondomen ŋa heti kafiri. Makahe. Sere an kaga kebe kamma. Sere ŋa na kafiraxun digamen koni hillo ane. A ga na i ga da nexiya, o honte. إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. Amma sere be imane xi, a da kafiraxun digamen ko hari a ga nta sondomen ŋa, dalilu ŋa kebe ken ni mani a kama ŋa kafir na wa. Warno kuntan tondome tu. Yere be hay kene ke yo. Tunkanti يؤمنون بالجبت والطاغوت. I wa tongondini. Amati i wa konni, ati i wa tongondini ya. Tongonden na minne yi. Sondome ɲani. Ina ni yere i sondome ŋa fare ɲana tongun kamma, ko ana garen kamma. Xa i ga di maxa gemun nanti ya ba ku ɲana tongun kamma. I dan ke maxa gemu sella ŋa tunkanda xiri nanti tongondi tiya. Idan an ga sere gabe ŋa la kafiraxun daga ti ke da ko sangi ay sa sobe ti. A sanga tammanta di. Kafiraxun digamen canga tammanta di maxa koni. A da laga di soro a digamen ni ke ya sere gabe ganti ince da غلاة المرجئة. Murji'anun ken parandangano kunya digamen ni ke ya. I tanga tan tongondi haranga na kafiraxun digamen ɲa koni Allah kendina ho ɲa an tan torno an tondo me ka gano ŋa tanni. Murji'anu ɲa diga moxoni ke, sasa silamin po gabera hami. Kagan tondoma an ga sere ŋa la taxunu na soron masala di bane de. Ana ko gabe koni diga on be no gani kafir diga manga. Ana ta talla bindi ga sondome ŋa ike kenda ga masala di bane an tuguta. Idan maxa sanga ti ke hiya. Kafiraxun digame maxa koni, an ga na koni har sange ɲa har a ga ntan tondome ŋa. Awa ɲana maniya, awa ɲana kafiraxun ɲa, wal iyaazu billah. Wa nere kuda koni digame ɲa tan. Sahih. Idan masala tana. Ken ni kan nan xaxay. تفضيلهم الكفر على الإيمان. I kun ŋa, i fasonŋontaxun ŋa kafiraxun dangani lemanankaxun kamma. Shaykh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, a ti 112, 112. تفضيل دين المشركين, illa kafanun dinan fasonŋontaxun ŋa, على دين المسلمين, silaminun dinan kamma. Idan, i daga kille wani keya. Jahilaxundun koni na mani ɲana, illa kapano ku dina, i tini ke ɲa fasonŋonta dinan ta silamaxu. Awa ko Yahudiyanu ko qissa be o ga giradi sasa. I ga ti kuda أنتم على الحق. Idan ano ne goni kan nan xaxa soro benu ga no sasa ti dinanu ku sikki wajibi ɲano sunya axinu ɲa. Yahudu do Nasara do silaminu to suni saxen pabe ɲo ɲa axinu ɲa. Konda ke kanda to ni saxen pabe ŋa. An ken tongondi ti annabi ɲummun cusu ka humanten ŋa, Yahudiyanun ti kumma tongondi ti Isa do faren ŋa. An ken tongondi ti annabi ɲummun cusu ka humanten ŋa, Nasarun ti kumma tongondi ti faren ŋa. An da kun ɲana axinu kam moxo xa. Soxen peti madhabin coxe, soxen na minna dina lesili, tongonde lesili. Alla do ɲamaron tonŋundi ti su ya, an ken tonŋundi tu sa kuti, i ken ta tonŋundi ti su ya. An ken ti sando ken ni axi baane ɲa, a ga ɲa axinu kammo. Ha? Yere soxen na aqida noxu ɲa yi. Ma o ɲaana axinu kammo. To su na axinu ɲa yi. O ni mani axini? A ga ne sumpu a go dina xa sumpu ŋa xa o ken la wa ɲaana. Sumpu mbanŋen xa dina noxun pe. Amma o ga na to ne axinu ɲa dina noxu ɲa o da gare ko. War no yete axinu ya. Idan a xo ku be no xa ga bidiyan façon ta xunu sunnan kamma. An ga yigonu ŋa laxatuni ti i kun kille ke i te me a tu gare ɲande. Nxa an façon ta dinan ta sunna ke i nta ro na ti. War ni kun jonŋe ta ye i soro na di kun ɲa batte i yani ke, i yani ke, i yani ke, i men jangun na di kapalle mun na. Na ti sanke, sanke xempa ɲa ke jahila xundun ko ɲa ke. Ke fare na mani ɲa da dina tonŋun dina ɲa façon taxu illa kapanu dinan kamma. Idan unwan tana. I jikku ɲugon ni kannan xaxaye. Ken na خلط الحق بالباطل ليقبل الباطل. I na tonŋun do gare ɲa ɲaxambini me di kudo soron na gare ke wutu. Ke wa sere gabe maxa har lenki. Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, a ti 113, 113. لبس الحق, tonŋun ɲaxambe ŋa, بالباطل, ti batala ŋa, ti gare ŋa. Taban, kebe hay kene ke kiya gelli, jahila xundun konun daga moxo go Yahudu do Nasara a di tana. Nxa i na tonŋu ke do gare ɲaxambini maniya. Na sabu ɲa ŋa na gare ke bane wutu na koy soro ŋa i nta wutu. Alla da hadamaren mun taga ken ɲa moxo di. Gare ke bane na wutu na kini soro ŋa i nta wutu. Alla nta tigana xa xadi. Manna maniya, manna tonŋu ke wa wutu na ɲaxamba di. Nxa manan peti nanti tonŋu ke liŋanda de, an na tonŋu ke wutu an gare ke an ga rono soro ɲimme ŋa moxon be. War ni tombi cinne ke be ga di soro ku nere ɲa ni na wutu, gare be an ke ŋa ra ɲaxamba di na wutu da ba. An ke ɲimme na jaten laga, hari ke internet n xibare be hadi. Sere ŋa na a ma xara, a na gare ɲa kamma bida ngume a gani. Ay me gani duran siti muɲi. Yala ni me wa jundun bane a ronay. Walla do kubenu ga dina a na kun bane a xalle lonay. La, a na sunna ko mu ɲogono a xallu mundunu ni ka hay. Pour que soron ni xalle ke no kuntu do ke ŋa, i ga na i kun ŋutu walla i ga kunten kana honne honne, i na kati ga xalle ke ya. Har ku benu ga toxo mundunu, a ho gabe na ɲaana kunda. I na soro mundunu toxo nga ku benu walla i ga tu duna ku benu ten kana. I na kun xallillu no ko ke paxati soron na toxa wotuno ŋa. Idan ken jahila xundun konun daga moxo ɲa. Ay hari ga na xanu, masalan, to anay maxa seren ta terin kana. Sere maxa xammin ta terin kandeya. I ni tuwana ke xalle lay, ken ni haqqe ɲa yi. Nxa i na man ɲaana, i ndi tuwana ke xalle lay, tankontun ka setunun ŋa, i na tuwana bane, hay ga tu soron ga ken terin kana, i na ken xalli bane wutu na ka hi xalle ke ya. War ni soron ŋi xalle ke mundunu ti ken bane ke ya. I ga na toxo ken bane ke wutu, i na ti sugono honne wutu ke ga xallen di, pour que i ra ga xa terin kana, nxa soron ŋa toxono ŋi maxa xo i ga da rono moxon be. Kunci bane ke be i ga ro de i na ken ɲa wutu, i xalle ke toxi maxa. Jahila xundun konu daga moxo i wani ke. An ga tu danta tu si daga moxo ɲani ke. Xa hayindi bidangumu ko do hilla kapano benu gano yala i na gare ke bane wutu. Nti i na tonŋu ke wa wutu na ɲaxamba di. Ken na ɲa li tarwij. Ken na ɲa na sanki na yamba xo publicité ŋi maxa. War ni garen bane an tarno hadamaren mun pakiren diya. Man na tonŋu ɲugo a ɲaxamba noxondi soron na katina wutu. Sahih. Idan kebe hakene ke, ken jahila xundun konun daga moxo ɲa. Xanuye heti tonŋundi de, nxa i na ɲaana ti maniya, i na ɲaana kudo soron na katina hoti gare ke. Idan kannan xaxani wajibin ŋa. Tuwanon kamma. Warni tuwano ɲaana ke tu. Tuwano ɲaana ke qaida tu. Mani ni wajibi ŋa tuwanon kamma, ken na i na tonŋun bangandi soron danŋa ni, tonŋun do garen na maxa daga ɲaxambi ɲedi. Na sabu ɲa ŋa tu tonŋumen xo nta garen ŋutu na ri xallen di. Garante ɲa na tonŋun ŋutu na ri xallen di, bada i gi xalle ken wurugini tay. Sahih. Idan hinda ga moxon pay kene ke ɲa moxa. Ke a wa haxatin tu su ka humanten. Na garen ɲaxambi tonŋun di, tonŋun xanuye hede, kudo gare ke a ga wutti moxon be. Kudo gare ke ga wurugini moxon be. Kudo soron ga katini gare ke moxon be. Jahilaxundun konu, i daga killi bure gani ke, kebe ga ɲi maxa gelli nan xaso har lenki, jahili kurumbo be ga no ŋa, i ga ma kati nan duraxu bakkay. Sahih, ken ɲa na mani na garen ɲaxambi tonŋun noxon di. I hi su ko humanten. Xa nda har sugano lenki, anta la ilaha illallah me ka sugen noxon di. Muhammadu Rasulullah alayhi salatu wassalam. Anta ken muka sugen noxon di. Aw sumanan ni kan nan xaxay, sorongi gare ke wutu moxon be. Ay sugano ŋa lenki kunda duduran xiriti kun cugunu dina ɲayi. Faren tigande ke tigande kundu do kundu. I na Hunayni ko na Badri ko na ke ko na ke ko na ke ko. A sumanan ni kan nan xaxaya na tonŋu ke wutu na ɲaxambi xalle ke di soronga xalle ke wutu moxon be. Ay har montal ba buri tini mani ti Qur'ana ke yani, kun gollini ti Qur'ana ke yani. Warni i ga na tandangani i gollini ti xotana Qur'ana ke ga hanke ŋa tintoni awa. Xa i ga na tanda Qur'ana ga, Qur'ana toxon xore ŋani moxon be. An xora dinan to dan ken fo konintey. Walla har karambali ga na ra ŋa i na Arabun xanne ga konni. Kullu shay lahu sababu. A sire na a bure no ŋa fi. Ya Arabun xanne xen panten. An ken na ta da Qur'ana ŋa ya ɲa ko de. An ken ta moxo tey. Karama no ko santa dunga dangani. A baka Qur'ana yimme a noxon di, ke na Qur'ana yimme a noxon di. Warni mini gare ke wa wutu na tonŋu ke ra di, kudo i ga ɲaxambini moxon be tonŋu ke ni gare ke wutu kammo. Nxa Allah subhanahu wa ta'ala, a wa tonŋu ke hatan pancini bakki gare ke di, na tonŋu ke sabatindi ni gare ke wayi, kahini garo hanunga wayi hankelli moxon be. Anta sabati. Idan har lenka moxontu ke wano ŋa ke gabe, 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 gabe ɲana no. Sahih. Ay hari an ke ŋa ni tongume ɲa, an ga sunnan kase tun ɲa ga gana. Sere wano ŋa, an ga ɲi na ashuhra, toxon xanuye ɲa na yi. A munda i toxon nan bange sellan. A na ma ɲa na ga daga ni kasir ɲo tun na li ti dinan xalu ɲenu ko an na ko ga ka han xalu ku. Pour que i toxo ke ga sankini moxon be. Walla sere be a ga munda kaman toxon ga sankini moxon be. Dinan pinga na ri ɲa toxon xibare ɲa bono. A bono. Dinan pinga na xalase ɲa kamma nan baraje mundu Alle. I ga na la han kase ti ŋa, an ga na kummen noxo ɲa di, wa mundunu na teri. I ga ma la hay ga anda ga na segi gide ɲa kamma, an ga sanki na i nta wutu. I wa wutu, i wa daga na wota na saga kam. Carte mémoire n kini sere ga be, i dan xallen buga di na suge ɲi mera batende. Har wa junde hede suge la batende. Ke cassette ke sado, cassette ke ga ɲa di. Ke ga arjon xalle ke ga di haxatinde. I da kini hoya, ti to ana ɲugo xalle na ten kana kunda na kundo. Nge mera soro ŋari mpungu soro tambe kuncusu. Sere haqqe be ga da dina ŋa jundello cassette ke kamma lo ga ho ga be da suge ɲara kamma. Inta terin kana, sondo mun na Allah maxa. Kabulu ngille Allah yi. An ga na tanga sere wurgina, Allah ga ma kama ŋurgi, anta wurgi. An ga na tanga sere wutu kammu ŋa tunka, an ga ta yankana, yankana. Segen na Allah maxa, yankan na Allah maxa. Amma maxa tonŋu ŋutu tanga gare ɲaxambini, tanga gare ŋutu kammu. Garen tewti kammu ŋa ti tonŋu. Abadan. Amma qaida ke na hanten ni kan nan xaxayin, an ke nan moxontu haxati su, tonŋun do gare, tonŋumun ta gare ŋutu. Garanto ɲa na tonŋu ɲugo wutu na ɲaxambi xalle ke di, kudo i xalle ke ga sangan kitta, ga wurugina, ga darjan kitta tay moxontu. Sahih? وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.